Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Man TV banmandum, khusus jih penonton YouTube, lôn tuan Cik Media House, pimpinan Sanggar dan Seni Seung Samlako, kamoe komunitas peulara seni dan adat budaya. Jadi, bak uroe nyang berbahagia nyoe meurumpok deungon kru Man TV, jadi geuyue peugah bak lôn bacut teuntang masalah pencegahan virus corona. Jadi mudah-mudahan tapeugah bacut melalui syair untuk inspirasi bagi geutanyoe bersama. Alhamdulillah, pujoe keu Allah nyang Maha Meugah, Maha Kuasa. Nyoe nanggroe geutanyoe teungoh musibah, geubri lé Allah keunoe lam donya. Cit ka tadeungoe jeuet sagoe wabah COVID-19 nyoe, virus corona. Mari geutanyoe jinoe hai ayah, sama taceugah wahé syedara, ubena himbauan bak peumeurintah lom ka geupeugah oleh ulama. Mandum geutanyoe taikot bagah, meubèk tabantah wahé syedara, nyoe cara useuha ngon jiôh wabah, teutapi meutuwah talakée doa, doa talakée keudeh bak Allah. Wahé ayah tuha ngon muda, bék sampoe troh lé u Aceh meutuwah. Nyang virus hai ayah, beujiôh rata. Jinoe geutanyoe cit sabe geupeugah, wahé ayah tuha ngon muda, tajaga jarak hai pak meutuwah. Óh lheueh nyan ho ngon talangkah bak ramé-ramé bék tateuka. Dan nyang laén-laén lom nyan dokto geupeugah, keuseuhatan hai ayah geutanyoe beuna nyoe imun tuboh tapajoh hai ayah. Protein nyang ceudah nyoe beudiék teunaga. Óh watée malam lakée bak Allah, baca meutuwah kalam mulia, tabaca Yasin beuyakin leupah. Seumoga musibah jiôh dum rata. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, seumoga musibah nyang ka geubri nyoe jiôh dari nanggroe geutanyoe. Nyan mantong dari ulôn tuan sahabat Man TV nyang teucinta. Akhé jih, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.